oleh anugerah-Mu. Yang terbaik ku terima dari-Mu. Rancangan-Mu indah bagiku, sebab ku hidup selalu di dalam-Mu. Tiada pernah ku meragukan bukti kasih dan karya salib-Mu. Kau telah mati gantikan hidupku, sebab itu ku selalu bersyukur. Kasih-Mu memulihkan hidupku, kuasa-Mu membangkitkan rohku, darah-Mu telah tercurah bagiku, pengorbanan-Mu sempurna. Ku hidup oleh anugerah-Mu, yang terbaik ku terima dari-Mu. Rancangan-Mu indah bagiku, sebab ku hidup selalu di dalam-Mu. Tiada pernah ku meragukan bukti kasih dan karya salib-Mu. Kau telah mati gantikan hidupku, sebab itu ku selalu bersyukur. Kasih-Mu memulihkan hidupku, kuasa-Mu membangkitkan rohku, darah-Mu telah tercurah bagiku, pengorbanan-Mu sempurna. Giai sang ký tụ thủ phi thòng phi diêu muộn bình an, cao phi vì phi diêu chuẩn phi miệng lộ song chi phi phụ bù. Ngài tâu xì yêu chuẩn phi mà ai na. Chiang xiên chết chi phi sĩ kiến, bình an sĩ tham ca. Sam phu cho họ lại, chiang oi song xin thòng biệt dòng. Chuẩn phi xin kiến cả thú bịt, cho trăng lợi thắng, mô mình tên, cả phép dòng phát thùng. Hồ hồ chuẩn phi sim tham ca chi phi, dịch khít tham ca chung bay phát thùng. Trong có khí cho ơi tham ca, ơi hồ hồ thắng thọ. Hay diệu phong hiên có gì biếng lộ xin phúng, gì heo tròn cao cao phi, vết trà dung nhuận hỏng phu khều phi khoản. Tham ca miệng lộ chi phi tâu quyết sụ. Cá trong mùa nhà, ôi tay liang vụ khá xe nhìn tham ca chủ nhịn họ miệng lộ chi phi. Chúa Giêsu chúc phúc thay cả. Amen. Chúa ai tiết thì hôn chỉ mời môn phiền ổn. Kinh bố nhiệt chỉ ca yêu ăn họ cái ký phủi ăn họ cái nhiệt gì nhiệt thương xe lời
到上帝嘅面前，自己嚟敬拜讚美，一切那係上帝嘅愛，上帝嘅帶領，感謝上帝。你行一場睇這個企起來，自己愛開始建造新嘅主日崇拜。自家新人，自家嘅幫助係在坐天地萬物的耶和華而來。奉獻父獻子獻靈，三位一體真善嘅名，自家開始建造新嘅主日崇拜，請大家帶頭默禱，安全在上帝嘅面前。耶和華本偉大，該受大讚美，其大無法測度。這代要對那代頌讚你的作為，也要傳揚你的大能。我要默念你為人的尊榮和你奇妙的作為。Besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesarannya tidak terduga. Angkatan demi angkatan akan memegahkan pekerjaan-pekerjaanmu dan akan memberitakan keperkasaanmu. Semarak kemuliaanmu yang agung dan perbuatan-perbuatanmu yang ajaib akan kunyanyikan. Amin. Thiếu cho mọi môn chẳng cho. Lý hạ chỉ ca tay cho khiêm pi cái sim. Tay cho kinh vui cái sim. Lời chăn mùi kinh phải chỉ ca cái sống tim. Chủ Giêsu ôi ngày tao nhìn cái chủ. Như hè ngày tao nhìn cái kiều chủ. Amen. Ngày tao nhìn cái kinh phải đi.
弟兄姐妹们，即刻立下来祷告。Terpujilah nama-Mu ya Allah kami, yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus, Allah yang sangat mengasihi kami, Allah yang rela berkorban, mati di atas kayu salib untuk menebus dosa kami, menyelamatkan kami. Terima kasih Tuhan untuk keselamatan yang Kau anugerahkan kepada kami. Terima kasih Tuhan untuk sukacita, untuk damai sejahtera dan pengharapan yang Kau berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan, Kau jadikan kami berharga di mata-Mu. Terima kasih Tuhan, terima kasih, terpujilah nama-Mu. Dan saat ini kami datang ya Tuhan, di hadapan-Mu kami menyembah-Mu. Kami persembahkan ibadah kami ini ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Kami memuji kebesaran-Mu. Kami bersyukur untuk segala kebaikan-Mu. Dan kami rindu untuk mendengarkan firman-Mu. Terima kasih ya Tuhan. Biarlah segala pujian dan penyembahan kami ini boleh menyenangkan hati-Mu. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. 弟兄姊妹們，呢行嘅牆大家企起來，大家愛信任大家嘅信仰，大家愛熱衷來讀使徒信經。使徒信經，我信上帝全能的父，創造天地的主，我信我主耶穌基督，上帝的獨生子。 因聖靈感孕，又同真理瑪利亞所生，在本丟比拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，建在陰間，第三天從死人中復活，升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈。 我信生而公的教會，我信生土相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。弟兄姊妹們，請坐。呢下大家愛讀一段聖經，係在馬可福音40章42節到45節。 Markus pasal 10 ayat 42 sampai 45. Marko Fujim di 10 章42節到45節，jika tantan dùng chung buồn này thu. Marko Fujim 10章42到45節。 耶稣叫他们来，对他们说：“你们知道外邦人有尊位君王的，治理他们；有大臣朝权管束他们。只是在你们中间不是这样。你们中间谁愿为大，就必做你们的用人；在你们中间谁愿为首，就必做众人的仆人。” 因为人子来，并不是要受人的服侍，乃是要服侍人，并且要舍命做多人的赎价。阿們。弟兄姊妹們，你行嘅牆，大家再次企起來，大家係來讚美大家嘅上帝。基本日，大家要 喜樂要盼望，在熱切那係因為到係主耶穌愛切家，主耶穌係喜樂嘅人頭，盼望嘅人頭。阿們。你是我
胜利。我们要高举你生命，你配得所有最大的赞美。我们要用全心和全意来敬拜你，我们要欢迎你来临，愿你来这里，宝座在这里，我们要张开口，不停赞美你。我们要敞开口，我们要敞开口，不停赞美你。哈利路亞，阿門。上初弟兄姊妹們，你也接下時間，自家愛準備心來聽上帝嘅話語。Yesus, Engkaulah perisai hidupku, kota perlindungan dan keselamatanku ya Tuhan. Hanya kepadamu lah kami percaya.
兄姐妹們接下時間，交託本上帝嘅僕人來分享上帝嘅法。親愛的弟兄姊妹們，平安。Shalom Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. 感謝主這個今半日要機會來敬拜讚美主。 Puji syukur kepada Tuhan pagi hari ini kita boleh bersama-sama memuji dan memuliakan Tuhan. 也能夠聽上帝嘅話語。 Kita juga boleh mendengarkan firman Tuhan. 這個今半日嘅題目係甘心犧牲。 Tema kita hari ini adalah kerelaan berkorban. 這個打開馬可福音10章42到45節。 Mari kita buka di kitab Markus pasal 10 ayat 42 sampai 45. 我用國語讀哈。 耶穌叫他們來，對他們說：“你們知道外邦人有尊為君王的治理他們，有大臣超權管束他們。只是在你們中間不是這樣。你們中間誰願為大，必做你們的用人；在你們中間誰願為首，就必做眾人的僕人。因為人子來並不是要受人的服侍，乃是要服侍人，並且要捨命做多人的贖價。” Ayat 42. Tetapi Yesus memanggil mereka lalu berkata, "Kamu tahu bahwa mereka yang disebut pemerintah bangsa-bangsa memerintah rakyatnya dengan tangan besi, dan pembesar-pembesarnya menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. Tidaklah demikian di antara kamu. Barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu. Dan barang siapa ingin menjadi yang terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hamba untuk semuanya. Karena Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang." Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami berterima kasih kepadamu. Kami memiliki kesempatan untuk memuji dan memuliakan namamu serta mendengarkan firman-Mu. Mohon Tuhan memberikan kami kerendahan hati dan juga hati yang taat. 使到我哋唔單聽嘢話，但係也將嘢話實行出來。 Sehingga kami bukan hanya mendengar, tetapi juga melakukan firman-Mu. 使到我哋呢生命能夠改變，一來一向做耶穌樣。 Sehingga hidup kami dapat berubah semakin hari semakin serupa dengan Kristus. 奉靠做耶穌名求。 Kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. 弟兄姊妹，在日本2022年日本首都安泰嘅海嘯。 Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, pada tahun 2011, Jepang dilanda tsunami yang sangat besar. 所以嘅地方有兩個人按到TakeshiกับMiki. Di suatu lokasi ada 2 orang yang bernama Takeshi dan Miki. 佢哋在嘅在海管理部門工作。 Mereka bekerja di sebuah divisi penanggulangan bencana. 佢哋嘅任務係見個人海嘯愛多咧。 Tugas mereka adalah memberitahukan penduduk akan datangnya tsunami. 並且將人趕到一個安全嘅地方。 Bahkan menggiring orang-orang ke lokasi yang aman. 佢哋就繼續通知居民有海嘯嘅消息。 Mereka terus memberitahukan kepada warga tentang berita tsunami ini. 突然間有10 meter高嘅海浪擊中佢哋。 Nah, tiba-tiba ada gelombang setinggi 10 meter menghantam mereka. 使到兩個人死亡。 Sehingga keduanya ini meninggal. 大家是甲Miki在佢哋工作上死亡。 Nah, Takeshi dan Miki ini meninggal pada saat mereka bertugas. 雖然呢時候有海嘯，佢哋唔會驚。 Meskipun pada saat itu ada tsunami, mereka tidak takut. 繼續嘅被中彈。 Mereka terus berjaga di sana. 最後被很多人犧牲了佢哋嘅生命。 Terakhir akhirnya mereka demi banyak orang mengorbankan nyawa mereka. 弟兄姊妹呢，你係被別人犧牲自己嘅一個例子。 Nah, Bapak Ibu Saudara sekalian, ini merupakan salah satu contoh tindakan mengorbankan diri bagi orang lain. 這個啲在此時嘅時代， Kita tahu di zaman yang egois ini, 你所發生嘅事件呢，係少太多嘅。 peristiwa seperti ini sangat jarang terdengar. 因為一般來講， Sebab secara umum, 從在歷史嘅人所看到嘅，
Menurut apa yang dilihat oleh orang-orang di dunia ini, 唔可以講來犧牲， jangankan berkorban, 甲別人分享一啲東西也唔敢做唔出來。 berbagi sedikit saja dengan orang lain tidak rela melakukannya atau Ini tidak mampu melakukannya. 人類本身按此時， Karena manusia begitu egois. 佢哋所潛嘅就係對自己有好處嘅， Karena apa yang mereka cari adalah menguntungkan mereka. 當然你係按此人嘅， Tentu saja ini bersifat alami. 好講每隻人就係咁樣。 Bisa dikatakan bahwa setiap orang ya seperti itu. 佢哋愛自己有健康有錢， Mereka ingin sehat, ingin kaya. 出名有 TV 等等， Mereka ingin terkenal, berkedudukan dan lain-lain. 冇去想別人咧。 Tidak memikirkan orang lain 嗱， lagi. 另外呢，有時候呢，佢哋將嘅宗教看為一個實現佢哋所愛嘅工具。 Nah, selain itu terkadang mereka memakai agama sebagai alat untuk mewujudkan keinginan mereka. 當佢哋相信上帝嘅時候， Pada saat mereka percaya kepada 佢 Tuhan, 哋要求上帝成就佢哋所愛嘅一切。 nah, mereka memohon kepada Tuhan untuk memenuhi semua yang mereka inginkan itu. 請問弟兄姊妹， Permisi tanya Bapak Ibu sekalian, 有人愛慕跟隨主和一跟隨一冇錢， adakah orang-orang yang mau mengikut Tuhan semakin ikut semakin miskin, 一跟隨一冇 TV， semakin ikut semakin tidak ada kedudukan, 一跟隨一訴苦， semakin ikut semakin menderita? 可能冇係冇。 Kemungkinan tidak ada. 如果有呢，也唔會多啦。 Jikalaupun ada pun tidak banyak. 每個人都愛得到祝福， Nah, semua orang ingin diberkati, 每個人愛成功， semua orang ingin berhasil, 每個人愛進步， semua orang ingin maju, 每個人愛得到尊重， semua orang ingin dihormati, 得到各個嘅 TV。 yaitu mendapatkan kedudukan yang lebih tinggi. 啊，親愛的弟兄姊妹們， Bapak Ibu Saudara terkasih, 我哋在呢個主耶穌嘅兩隻門徒身上呢，一看到呢安樣嘅態度。 nah, sikap seperti ini kita juga dapat melihat di dalam diri murid Tuhan Yesus. 嗱，最少我哋能夠在呢馬可福音10章中學看到， Paling tidak kita bisa melihatnya di Markus pasal 10. 啊，佢講到有兩隻門徒按到雅各及約翰， Nah, di sana kita dapat melihat ada dua murid yang bernama Yakobus dan 而 Yohanes. 等係是彼太嘅聲音。 Mereka adalah anak-anak 啊， Zebedeus. 所以第35節呢講到，佢哋行前來呢對耶穌講： Di ayat 35 dikatakan bahwa mereka mendekati Yesus dan berkata kepadanya, 夫子，我們無論求你什麼，願你給我們做。 Guru, kami harap supaya engkau kiranya mengabulkan suatu permintaan kami. 嗱，36節呢耶穌講： Di ayat 36 lalu Yesus berkata, 要我給你們做什麼apa yang kamu kehendaki aku perbuat bagimu? ？37節佢哋就講：是我們在你的榮耀裡，一個坐在你的右邊，一個坐在你的左邊。 Nah, di ayat 37 lalu kata mereka, perkenankanlah kami duduk dalam kemuliaanmu kelak, yang seorang lagi di sebelah kananmu dan yang seorang di sebelah kirimu. 啊，弟兄姊妹，這個咩看到咧？佢哋所要求係乜嘅？ Nah, Bapak Ibu Saudara, bukankah kita sudah melihat apa yang mereka inginkan? 就係 TV 名義及榮耀。 Yaitu kedudukan, kehormatan, dan juga kemuliaan. 當佢哋跟隨主耶穌嘅時候， Nah, pada saat mereka mengikuti Tuhan 佢 Yesus, 哋看到主耶穌所做嘅一切， mereka sudah melihat segala yang dilakukan Tuhan. 看到佢嘅能力智慧， Dia melihat kuasa dan hikmat dari Tuhan. 所以心度有一隻希望咧。 Nah, di dalam hati mereka, mereka berharap. 有一日主耶穌會成為嘅全能嘅領袖， Nah, pada suatu hari Tuhan Yesus akan menjadi seorang pemimpin yang berkuasa, 統治以色列人。 yaitu memerintah orang-orang Israel. 然後佢哋就能夠成為耶穌嘅創造人啦。 Kemudian mereka bisa menjadi orang-orang yang penting dari Yesus. 嗱，佢哋嘅想法嘛，甲佢哋對將來彌賽亞嘅觀念有關係。 Nah, pandangan mereka yang seperti ini berhubungan dengan konsep mereka tentang Mesias yang akan datang itu. 佢哋相信彌賽亞會擊敗羅馬人， Nah, mereka percaya bahwa Mesias akan mengalahkan orang Roma, 使到以色列人啊得到嘅自由啊。 yaitu memberikan kebebasan bagi orang Israel. 其實呢，主耶穌已經講嘅，對佢哋講將來會發生嘅事情係樣變。 Pada Tuhan Yesus sudah berulang kali mengatakan apa yang akan terjadi di masa depan. 佢只甲門徒講嘅，佢係樣變嘅彌賽亞。 Ia juga telah mengatakan kepada para muridnya, Mesias seperti apakah ia? 佢就係在以賽亞書53章所描述嘅受苦嘅彌賽亞。 Ia adalah Mesias seperti yang digambarkan di dalam kitab Yesaya 53 bahwa ia adalah Mesias yang harus menderita, 佢本人起壓，
ia akan dianiaya, 苦胎、 ia akan ditindas 藐視甲訴苦。 dan dihina dan menderita. 佢像個羊本人牽到嘅宰殺嘅地方一樣， Ia akan seperti domba yang akan dibawa ke pembantaian. 佢在呢個世界上呢，呢個生命用嘅痛苦來結束。 Hidupnya di dalam dunia ini akan diakhiri dengan penderitaan. 主耶穌説甲嘅門徒咁樣講。 Tuhan Yesus juga sudah pernah menyampaikan kepada para muridnya. 其中之一呢，就係馬可福音10章33到34節。 Salah satunya ada di Markus pasal 10 ayat 33 sampai 34. 看了我們上耶路撒冷去，人子將要被交給祭司長和文士，他們要定他死罪，交給外邦人，他們要戲弄他，吐唾沫在他臉上，鞭打他，殺害他。過了3天，他要復活。 Sekarang kita pergi ke Yerusalem dan anak manusia akan diserahkan kepada imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat, dan mereka akan menjatuhi dia hukuman mati, dan mereka akan menyerahkan dia kepada bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah, dan ia akan diolok-olokkan, diludahi, disesah dan dibunuh, dan sesudah 3 hari ia akan bangkit. 但係呢，門徒看來還唔懂啊， Namun sepertinya para murid masih belum mengerti. 所以主耶穌是要再次向佢哋解釋。 Tuhan Yesus perlu sekali lagi untuk menjelaskan kepada mereka. 就係我哋看38到40節嘅邊所講嘅。 Seperti yang ditunjukkan di dalam ayat 38 dan 40. 耶穌就會甲佢哋表明清楚嘅表明， Yesus dengan jelas menyampaikan kepada mereka 佢所行嘅路係充滿苦楚嘅道路。 bahwa jalan yang akan dilaluinya adalah jalan yang penuh penderitaan. 嗱，佢嘅門徒會將佢種訴苦。 Dan para muridnya akan mengalami hal yang sama seperti dirinya. 本身呢，在默示主耶穌將會得到嘅勝利，得到嘅榮耀。 Memang di akhir zaman nanti Tuhan Yesus akan memperoleh kemenangan dan kemuliaan. 但係40節講呢， Tetapi di ayat 40 berkata, 只是坐在我的右邊，不是我可以賜的，乃是為誰預備的，就賜給誰。 mengenai siapa yang akan duduk di sebelah kanan atau di sebelah kirinya, ia tidak berhak memberikannya. Itu akan diberikan kepada orang-orang bagi siapa itu telah disediakan. 萬人錯做實、要實，邊度萬人之批，就係本期嘅。 Siapa yang duduk di kiri atau di kanan itu akan diberikan kepada orang-orang yang telah disediakan bagi dia. 嗱，過後發生咩事情啊？ Setelah itu apa yang terjadi? 其他10門徒聽到主耶穌甲雅各、約翰所講嘅話， Ketika 10 murid yang lain mendengar percakapan Tuhan Yesus dengan kedua muridnya, 佢哋隆重就向嘅雅各、約翰撥壓咧。 mereka lalu marah kepada Yakobus dan Yohanes. 做咩佢哋會撥壓呢？ Mengapa mereka marah? 可能佢哋一將嘅2門徒一樣， Kemungkinan mereka juga sama dengan kedua murid itu. 想愛被撇隻門徒要嘅嗰個嘅TV， Yaitu memiliki keinginan posisi yang lebih tinggi dari murid yang lain. 呢就係人普遍所尋嘅， Itulah yang umumnya dicari oleh manusia. 佢哋得到嘅好處， Mereka ingin mendapatkan yang terbaik, 愛讓個別人， ingin menang dari orang lain, 唔會得到唔公平嘅對待， tidak mau diperlakukan tidak 唔 adil, 會輸到嘅損失。 dan tidak mau mengalami kerugian. 所以呢個事件中呢， Pada peristiwa saat itu, 主耶穌再一次愛講關係上帝國土嘅宗教嘅這個教訓。 Tuhan Yesus sekali lagi ingin memberikan pelajaran yang penting tentang kerajaan Allah. 所以第42節耶穌喊佢哋來，甲佢哋講： Lalu di ayat 42, Yesus mengumpulkan mereka dan berkata kepada mereka, 你們知道外邦人有尊為君王的，治理他們；有大臣操權管束他們。 Kamu tahu bahwa mereka yang disebut pemerintah bangsa-bangsa memerintah rakyatnya dengan tangan besi, dan pembesar-pembesarnya menjalankan kuasanya dengan keras atas mereka. 嗱，在嘅時代呢， Nah, pada masa itu, 好像自己見退一樣， seperti pula pada masa ini, 當一隻人呢要掌權嘅時候， pada saat seseorang berkuasa, 人民一天愛服從佢。 para rakyat harus tunduk kepadanya. 做領袖嘅人本人家己下輩嘅人服侍， Yaitu orang yang menjadi pemimpin akan dilayani oleh orang-orang yang di bawahnya, 本人民服侍。 yaitu dilayani oleh rakyatnya. 呢就係按多人愛潛嘅。
Nah, inilah yang dicari oleh banyak orang, 從別人得到服侍。 yaitu mendapatkan pelayanan dari orang lain. 當處在按個嘅 TV， Pada saat dia menempati posisi yang tinggi, 就能夠按自由來命令做了做嘅。 yaitu bisa dengan bebas memerintah orang melakukan ini dan itu. 你就是人追求個 TV 嘅原因。 Itulah mengapa banyak orang ingin mengejar kedudukan yang lebih tinggi. 但係主耶穌要講， Tetapi Tuhan Yesus berkata, 自家做上帝嘅兒唔咩樣。 kita sebagai anak-anak bukanlah demikian. 所以43到44節佢講， Di ayat 43-44 ia berkata, 只是在你們中間不是這樣，你們中間誰願為大，就必做你們的用人；在你們中間誰願為首，就必做眾人的僕人。 Tidaklah demikian di antara kamu, barang siapa ingin menjadi besar di antara kamu, hendaklah ia menjadi pelayanmu, dan barang siapa ingin menjadi yang terkemuka di antara kamu, hendaklah ia menjadi hamba untuk semuanya. 所以你俾主耶穌翻轉世界嘅觀念， Nah, di sini Tuhan Yesus membalikkan konsep dari dunia ini. 在上帝嘅國土當中呢， Nah, di dalam kerajaan Allah, 凡愛神秘體嘅人， barang siapa ingin menjadi besar, 佢咩本人服侍，但係佢愛服侍人。 ia bukan dilayani tetapi ia harus melayani orang lain. 你嘅觀念好似很奇怪嗬，唔兼常一樣係咩？ Konsep ini terkesan aneh, tidak biasa bukan? 因為我哋常常聽我即個希望神秘領袖， Kita sering sekali berharap ingin menjadi pemimpin, 所以本人嘅服侍即個。 jadi bisa dilayani oleh orang lain. 但係主耶穌教導嘅，我哋係相反嘅。 Tetapi apa yang diajarkan Tuhan Yesus malah sebaliknya. 也像使徒保羅在腓立比書第2章3到4節所講 Nah, 嘅， seperti yang disampaikan oleh Rasul Paulus di dalam Filipi pasal 2 ayat 3-4. 凡事不可結黨，不可貪圖虛浮的榮耀，只要存心謙卑，個人看別人比自己強，個人不要單顧自己的事，也要顧別人的事。 Dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia, sebaliknya hendaklah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. 看別人比自己個強， Menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri, 顧別人嘅事， memperhatikan kepentingan orang 你 lain. 當然唔容易嘅。 Ini tentu tidak mudah. 但係呢就係主耶穌愛我哋做嘅。 Nah, inilah apa yang Tuhan Yesus ingin kita kerjakan. 嗱，我有呢神秘服侍人，唔係本人服侍嘅教徒，唔係長子咋，OK？單單每個唔會做嘅老師講出嚟話。 Nah, selain itu, pengajaran tentang melayani dan dilayani tidak diucapkan oleh seorang guru yang hanya pandai mengajarkannya, namun tidak melakukannya. 而俾我哋都看到嘅主耶穌自己神秘萬面嘅榜樣。 Karena kita sendiri telah melihat bahwa Tuhan Yesus sendiri telah menjadi teladan yang sempurna bagi para muridnya. 佢係先生，佢係主， Ia adalah guru, ia juga Tuhan. 係佢願意俾門徒洗腳服侍佢哋。 Tetapi ia rela membasuh kaki para muridnya dan melayani mereka. 係要借助佢嘅生命嗱，即個看到很清楚。 Nah, di dalam kehidupannya kita sudah melihat dengan jelas. 佢來到世界，每人服侍，每多人犧牲了佢嘅生命。 Dia datang ke dalam dunia ini untuk melayani dan berkorban bagi banyak orang. 就好像在45節所講嘅。 Seperti yang disampaikan di ayat 45, 因为人子来，并不是要受人的服侍，乃是要服侍人，并且要舍命做多人的赎价。 karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. 而種自己嘅生命來服侍我哋， Ya, ia menggunakan nyawanya sendiri untuk melayani kita semua. 其實冇乜嘅力量能夠逼佢和把佢嘅生命獻上。 Tidak ada kuasa manapun yang bisa memaksa Tuhan untuk menyerahkan nyawanya. 但係佢自己願意做出來嘅， Namun ia dengan kehendaknya sendiri ia melakukannya. 而來到世界唔係本人服侍，但係服侍人。 Ia datang ke dunia bukan untuk melayani, namun untuk
melayani bukan untuk dilayani namun untuk melayani. 並且呢，為生命做多人嘅暑假。 Bahkan dia datang untuk memberikan nyawanya bagi tebusan bagi banyak orang. 嗱，弟兄姊妹，呢一隻係耶穌門徒應該愛照嘅觀念嘅態度。 Nah, Bapak Ibu Saudara, ini pula konsep yang seharusnya dimiliki oleh para murid Tuhan Yesus. 所以即係甘心服侍、甘心犧牲。 Yaitu kerelaan untuk melayani dan berkorban. 我哋唔係常常咁樣講， Bukankah kita sering berkata, 我哋愛像主耶穌一樣， kita ingin seperti Tuhan Yesus. 一來一像佢。 Semakin hari semakin serupa 個方 dengannya. 式就係了過度服侍、過度犧牲。 Nah, caranya adalah ini, semakin melayani dan berkorban. 我哋要啲出教會啦，當然做下來服侍。 Kita tahu di dalam gereja banyak orang datang bersama-sama melayani. 佢哋用自己嘅恩賜啊，用佢哋所召嘅來侍奉啊，來服侍人。 Nah, mereka menggunakan karunia mereka dan juga apa yang ada pada diri mereka untuk melayani. 呢當然安好，但我哋做門徒嘅人哦，愛小心。 Ini tentu baik sekali, tetapi kita sebagai murid Tuhan kita harus berhati-hati. 莫像嘅兩隻門徒一樣， Jangan seperti kedua murid Tuhan Yesus 尋自己嘅名字，尋自己嘅利益。 yang hanya mengincar kehormatan dan keuntungan diri. 因為如果安樣啦，我哋單單在對自己有利嘅情況下，自己讓愛服侍。 Karena jika demikian, maka kita hanya mau melayani jika itu menguntungkan kita. 如果接受服侍，自己得到一來一出名，嗬， Jika kita melayani, kita semakin terkenal, 本人看安好， dianggap baik oleh orang lain, 從別人得到嘅禮物， mendapatkan hadiah dari orang 我 lain, 哋會過火熱來服侍主。 kita akan lebih bersemangat melayani. 嗱，相反啊，當我哋服侍嘅時候， Sebaliknya, jika kita melayani, 所得到嘅係批評， yang kita dapatkan adalah kritikan, 本人講嘅廢話， dikata-katai yang jahat oleh orang 所 lain, 到嘅損失。 mengalami kerugian, 或者呢，接受服侍我哋要犧牲了自己嘅金錢， atau dengan melayani kita harus mengorbankan uang kita, 犧牲嘅能力，甚至我哋嘅感受， yaitu tenaga dan juga perasaan kita. 我哋愛安樣做冇？ Apakah kita masih rela melakukannya? 弟兄姊妹，請記得， Tolong diingat Bapak Ibu Saudara 我 sekalian, 哋最大嘅犧牲， sebesar-besarnya pengorbanan kita 也冇比主耶穌比自己犧牲嘅高大。 belum sebesar apa yang Tuhan Yesus lakukan bagi kita. 佢係自己主，自己王， Ia adalah Tuhan kita, Raja kita. 但係佢願意謙卑佢自己， Tetapi ia rela merendahkan dirinya sendiri, 比自己犧牲死在十字架上。 yang berkorban bagi kita dan harus mati di kayu salib. 盼望主耶穌所做嘅一切，成為自己嘅榜樣。 Kiranya segala yang dilakukan Tuhan Yesus menjadi teladan bagi kita semua. 嗱，弟兄姊妹要架飛機嗬，在暴風雪中哦，而跌在嘅變動嘅負重。 Bapak Ibu Saudara sekalian, ada sebuah pesawat jatuh ke dalam sebuah danau yang membeku di badai salju. 嗱，除了6個人啊，其他嘅乘客都死亡啦。 Kecuali 6 orang, semua penumpangnya telah tewas. 20分鐘後呢，一架救人嘅直升機啊，佢哋來救嘅6個人。 20 menit kemudian ada sebuah helikopter yang datang untuk menyelamatkan mereka. 啊，當嗰個人嘅把嘅救生鉗哦，搖下去哦，搖半一隻命到阿蘭嘅人。 Nah, orang di atas helikopter melemparkan sebuah pelampung keselamatan kepada seorang penumpang yang bernama Arlan. 呢個阿蘭可佢接到佢冇任時低， Namun Arlan ini tidak segera memakainya, 佢先半劈人先低。 tetapi ia malah memberikannya kepada orang lain. 啊，救生鉗再搖下去，佢就冇低， Kemudian pelampung itu dilemparkan lagi, ia juga tidak memakainya. 半劈人先低。 Ia berikan dulu kepada orang lain. 然後呢，一隻嘅乘客救上去，傳到阿蘭一個人。 Kemudian satu persatu diselamatkan, tinggal Alan. 但係呢，當嘅救生鉗哦再搖下去， Namun kemudian pada saat pelampung itu dilemparkan kembali ke bawah, 阿蘭就冇接嘅。 Alan sudah tidak menyambutnya. 入邊呢，入邊就嘅安冷嘅水哦，凍死佢咧。 Karena air yang begitu dingin membuat dia tewas kedinginan. 嗱，阿蘭呢犧牲了佢自己嘅生命， Alan mengorbankan dirinya, 為了救其他嘅乘客。 yaitu demi menyelamatkan orang lain. 嗱，弟兄姊妹，甘心服侍、甘心犧牲係我哋每隻門徒嘅符咒。
Bapak Ibu Saudara, kerelaan untuk melayani dan berkorban merupakan panggilan bagi kita semua. Nah, Apa yang bisa kita lakukan untuk mewujudkan panggilan ini? Apa yang bisa kita berikan? Tenaga, waktu, uang, apapun yang kita miliki, persembahkanlah kepada Tuhan. Dan di dalam pelayanan gereja, di antara sesama pelayan, janganlah yang dikejar adalah aku lebih tinggi dari orang lain. Bukan lebih hebat dari orang lain. Tetapi bagaimana kita melayani orang lain, berkorban bagi orang lain. Kemudian jika di sekitar kita ada orang yang membutuhkan, khususnya di masa pandemi ini, biarlah hati yang rela berkorban ini juga menggerakkan hati kita. Tidak hanya mementingkan diri sendiri, tetapi dengan kemampuan kita memberikan bantuan kepada orang lain. Dengan demikian kita dapat memakai kehidupan kita menjadi saksi bagi orang lain, memuliakan nama Tuhan. Amin. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami berterima kasih kepadamu. Kami sudah mendengarkan firman-Mu. Terima kasih mengingatkan kami kembali memiliki kerelaan untuk berkorban dan juga melayani. Tuhan, kami tahu ini tidak mudah. Mohon Tuhan memberikan kami kekuatan, berikan kami hati, dan juga melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami, sehingga hidup kami dapat menjadi kesaksian bagi orang lain, memuliakan Bapa di surga. Terima kasih Tuhan. Demikian kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Cảm ơn Song Ti cái phúc nhiên, phân享Song Ti cái phá nhi, Song Ti chúc phúc. Thiếu chỉ mời môn đi hạ tại cho cảm ơn sim chỉ cả ở lời phụng hiến, mong phụng hiến chỉ sen chỉ cả sen trình nghiệp tạo cầu. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami naikkan syukur kami di hadapan-Mu Tuhan. Kami bersyukur atas kasih setia-Mu di dalam kehidupan setiap kami. Engkau telah memberkati kami, Engkau telah memelihara kehidupan kami ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Kami mau menyerahkan untuk waktu ini persembahan setiap kami ke dalam tangan kuasa-Mu. Kiranya Tuhan berikan kami hati yang penuh dengan ucapan syukur, hati yang penuh dengan sukacita untuk memberi ya Tuhan. Kiranya persembahan kami ini ya Tuhan berkenan di hadapan-Mu dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih ya Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Cho dịch sinh chung, tùy mũi hồ cái chủ phụ, hè nên kêu nhìn xịt chủ Giêsu, nên kêu相信主耶稣，做切家嘅救主。祝福。
我用星星画出你，你的恩典如晨星，让我真实地见到你。在我的歌声里，我用音符赞美你，你的美好是我今生所仰的。坐在高山深谷，他会伴我同行。我知道这是最美的祝福，这一生最美，这一生最美的祝福，就是能认识主耶稣。最美的祝福，就是能信靠主耶稣。走在高山深谷，他会伴我同行。我知道这是最美的祝福。走在高山深谷，伴我同行，我知道这是最美的祝福。上帝祝福弟兄姊妹們的奉獻。弟兄姊妹們，接下時間自家愛看教會嘅報告。Warta Sinode GKJ 13 Maret 2022. Kelas Bimbingan Pranika Sinode GKJ periode ke-21, pertemuan kedua akan diadakan pada hari Selasa, 15 Maret 2022 pukul 19 dengan tema Kesehatan dalam Pernikahan dan Bahaya Seks Pranikah dan Akibat-akibatnya. Pembicara Dr. Stefani Pangau dan Dr. Debbie Latuperisa. Pertemuan kelas BPN akan diadakan melalui Zoom meeting. Kelas SMK 1 Bahasa Indonesia pelajaran ke-6 akan diadakan pada hari Kamis 17 Maret 2022 pukul 19 dengan tema Roh Kudus, pribadi dan karyanya dalam hidup orang percaya. Pembicara Guru Injil Suanius Bong. Seluruh peserta dapat mempersiapkan diri dan tepat waktu. Jadwal kebaktian umum Sinode GKJ online untuk minggu depan dapat dilihat pada e-flyer berikut ini. Jemaat dapat mempersiapkan diri dan mengikutinya tepat waktu. Shalom semuanya, Divisi Digital Ministry dari Gereja Kristen Jakarta membuka lowongan pekerjaan untuk posisi videographer. Tanggung jawabnya adalah seperti berikut ini. Yang pasti, melakukan produksi video untuk pelayanan gereja, termasuk di dalamnya ada video kebaktian, kegiatan pelayanan, pembinaan yang semuanya akan dilakukan secara online. Kita di sini juga akan bekerja sama di dalam tim digital ministry bersama dengan hamba Tuhan dan juga para pengurus gereja. Kualifikasinya adalah seperti berikut.
Jadi, bagi rekan-rekan, khususnya anak muda yang mempunyai kualifikasi seperti di atas, mari bergabung bersama dengan kami dengan mengirimkan CV ke alamat yang sudah tertera ya. Kami tunggu. Yohanes 5 ayat 17. Bapakku bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja juga. Allah Bapa dan Yesus bekerja sampai sekarang. Bagaimana dengan kita? Mari kita juga tetap bekerja dengan penuh semangat, giat dan tekun, baik sebagai pelajar, mahasiswa ataupun karyawan, atau sebagai pengusaha. Bahkan bukan hanya itu, kita juga boleh rajin belajar untuk memahami rencana Allah akan dunia ini dan turut terlibat di dalamnya. Departemen Misi GKJ membuka peluang kepada kaum muda yang penuh semangat dan sangat produktif untuk dapat belajar melalui kelas Explore yang akan dibuka pada bulan April 2022. 10 kali pertemuan untuk memahami apa yang sedang Allah kerjakan sampai saat ini. Berdoa agar kaum muda yang berusia 18 hingga 30 tahun dapat diperlengkapi untuk memahami firman Allah tentang apakah Alkitab mempunyai tema besar yang menghubungkan semua kitab atau hanya koleksi dari berbagai kisah hebat. Apakah kita tahu bahwa ada lebih dari 7 miliar orang di planet ini? Siapa saja mereka ini? Apa yang mereka percayai? Bagaimana gereja terlibat? Apa tujuan hidup kita? Bagaimana tujuan hidup kita sesuai dengan rencana besar Allah? Apakah satu orang dapat membuat perbedaan di dunia? Bagaimana kita memulainya? Kiranya setiap pemuda-pemudi yang mengikuti kelas Explore dapat memahami hal-hal di atas tentang Allah yang terus bekerja sampai saat ini. Mari berdoa agar Tuhan yang menggerakkan lebih banyak anak muda GKJ mempunyai tujuan hidup yang jelas, dipakai secara luar biasa di lingkungan mereka berada, sesuai dengan panggilan hidup mereka masing-masing.现在弟兄姊妹，这个起立起来，无论你在哪边都好，调到这个看到那个天上这个每件事情来睇到，这个来睇到。慈悲天父在此，我哋人满心感谢上帝嘅恩典，今下那个仆人爱每那个我哋人雅各他基督同非同嘅财神父嘅里面来祷告，佢哋人要一個祈禱啊，那個新日。佢哋開始要那個失敗那個摩托班呢，求助大量我哋人推動我哋人呢，在那個基督堂會嘅弟兄姊妹，佢哋人係年輕嘅18歲到佢哋人要到30歲嘅求助耶穌嘅新年，用嚟推動使用佢哋人要參加那個摩托班，使到佢哋人懂得。使到佢哋人用辦曉來了解上帝嘅呼召在佢哋人嘅身上，使到佢哋人所做嘅值得用嚟傳揚主嘅福音本佢哋人萬事通過福音嘅，使到佢哋人能夠來歸進本我哋呢天父上帝之所信主耶穌基督，而且主耶穌我哋人交託我哋人呢機會嘅財傳鋪嘅立德，求主你帶領。使用使到建家我哋人呢基督堂會要那個年輕人嘅人要嘅火熱嘅心嚟侍奉嚟傳揚上帝嘅工作，嚟傳揚那個福音，嚟接受那個福音，嚟帶佢哋人回到天父阿爸裏頭。多謝主垂聽我哋人禱告，奉耶穌基督嘅聖名我哋人禱告，阿門。這個完人起立，這個來結束這個嘅
今日嘅智慧，即個嚟創三日上。其實用姊妹一次買咗新灰嘅時候，這個安全，這個嘅心，這個嚟領受上帝嘅祝福。Jemaat sekalian, sebelum kita tinggalkan dan mengakhiri ibadah pada hari ini, mari kita arahkan hati kita kepada Tuhan dan kita terima berkat daripadanya. 當然，天父豐富嘅慈愛充滿了這個的人，就耶穌裡面嘅救恩救贖了這個每位聖靈嘅安慰、聖靈嘅同在。聖靈嘅推動，三位一體嘅神，常常時候嚟推動嚟兩拖這個的人從今時，直到主耶穌再來。阿門。親愛的弟兄姊妹，請坐，麥道散會，上帝祝福大家，下個禮拜這個再見。